Welcome to Kingdom of Arakan TV. Tuáñra ARSA hoó de híbare support goijjó né? Goijjó de óile sabut faile tuáñrare crossfire diyum. Hone dibo de? Rohingyar nam diya zin zalem asé, ítara crossfire dibo hon de. Am publicor héçe zaiyóre ki gorer? Tuáñra ARSA hoó de hín, honikka ARSAr nam dóijje de híndilla manúic dekó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya maa boin baf báiyain, duniyar hár kune kune asó, Allah bekkúnore hefazot rakó. Hás gorí aré Bangladecór zobinor mazé zetará añárar maa boinain hijrot óiye, Allah taráre zibá zalem, furan, furan zalem zibá noya gorí aré refugee mazé maa boinaindóre zulum gorér, hítarar uarottún Allaye añárar maa boinaindóre, baf báiyaindóre hefazot goríbolla. Mui yó dua goróm, ar hár kiyottú dua gorá foribó de yián hók buzóm mui. Hotá óilde, añárar maa boinaindóre ehón ze obostá gín soler, fúnor, kessú maincé dekór, kessú maincé fúnor. Yiánoré hár kiyottú báfa sinta gorón sa, kessú añárar maa boinaindóre hósla, hóslar cókol loiyaré kessú hotábattára hoón hár kiyoré ekkán hók bone. Mui uggwá Rohingya hísabe mor mozlum maa boinaindóre ze zulum gín soler, Bangladecóttun kessú RAB hátot loi, kessú APBn fulic hátot loiyaré ze hálottún salar ehón, yiánor mazé añárar maa boinaindór himmot bañí zargói de héndilla ór. Kiyólla añárar maa boinainde duniyaré zanai nofarer, duniyaré zanai nofarer de kiyólla hé zagar hodún manúic asé diya, héntu kessú manúic hátot loi de híyan loi. Toóu mottún ekkán mor maa boinaindóre mocwara dito mone hoódde, kodom koumor hókolla, raitolla, anowala nosolor ekkán mustakbololla kodom honó ekzone boçá de, kodom hoó de híba awaz tulé ya muúmika kodom boçá hén hoódde óile honó ekzone. Hár dour ókkol aiyé de hér bútore oinno koumottú 10 bosór baade, 5 bosór baade, 15 bosór baade héndilla uggwá wokto dour ókkol aiyé. Añárar mozlum koumottún 70 bosór baade, 75 bosór baade endilla onorá zibá muúmika kodom boçáiyo, híba 70 bosór age yó boçái no fare héndilla. Kiyólla gulamor zindigir mazé baár decór mazé niyalai diyó ba yá niyoli giyé goi. Héndilla hodún zin manúic ehón dec bidecór mazé hañdarana goríbolla héndilla ekkán bam diyaré hañder. Manúic híine 2012 mazé foijjonto maa boinaindór yad no goré de héndilla manúic bicí asé re. 2016 mazé manúic híinottú maa boinaindólla bicí furani aigiyé goi. Tarár hákikot zodi talac gorór en hoódde óile, hítara fuainzíaindóre nizor madiri báca zibá asé, omá morot bad de mottú búl laiggé, híba uddá foóra felaiyaré, ze ziyót asé híyanor báca cíkaiyé de híin ehón tuáñrálla, ziín dec bidecóttun báfa sinta goijjé buli hoór, ziín RSO support or manúic asé. Hotá hoitó saidde añárar maa boinain, ziín refugee r mazé asó, Arkanor zobinor mazé asó, onorá ze kodom boçáiyo, yián 70 bosór age yó Rohingyattu himmot yián no accíl. Gorí no fare, gorí no farar mazé dec bidec ói giyé goi de manúic bekkún, 30 lak foijjonto dec bidec ói giyé goi de. Ehón zettór mazé onorá kodom ibá boçáiyo, zettór mazé dec bidece zani faijjé Rohingyar bútore endilla hodún maa asé, endilla hodún maar fuain asé, endilla hodún boinain asé, te itará mamela ibá zettór mazé ehón tuillé, mamela híyanor mazé ehón dec bidecór mazé zettór Rohingyaré zani faijjé, zani faijjé ehón halot híyanor mazé ki gorér? Dec bidece sip diyé uá dec siner de hísabe, Arkan siner, Rohingya siner, te zettór mazé dec bidecór mazé asé de ekka dana sap foijjé, ehón itarattu decólla fet furer de héndilla mikká ói giyé goi. Decólla fet furer ya héndilla cokol dahár. Hákikotor mazé fet no furer. Itará ki gorér de hákikotor mazé fuaindór báca uddá bodolai félai de héndilla, fuaindór báca bodolai de héndilla. Ehón zettór mazé tará gatot foijjé fán lager, hítarar uore hálot ibá aibó fán zettór mazé lager, añárattú yó to zaga foribó fán lage, ibá zettór mazé lager, yián óiye de kiyólla tuáñra muúmika kodom boçáiye de híyanolla. Híyanolla itarar hóti óiye de héndilla hodún manúic asé. Manúic ín horé cámil, RSO r mazé cámil. Manúic ín, furan manúic ziín asé, ziín decót no zoiya fuaindór báca foóra félai báiye, iín RSO r mazé cámil asé. Kiyá RSO hoó de híba? Decór mazé manúic decótti asé de niyalai félai de asé, decór mazé golai dibálla, héndilla ekkán tarár báfa sinta no accíl, no táibo yó. Kiyólla RSO gorér hoódde hítara oinno decór mazé barigór gorí félaiye, kessú citizen loi félaiye, loi baade bidecór mazé fuaindóre fanná faraiyóre, baár decór mazé Rohingya thiañ loi. Hítara system héndilla. Ziín RSO supporter ehón tuáñrálla fet furer buli hoór, ítarar moksod héndilla. Toi ehón aiyér de manúic iín Rohingya mozlumor hélaf kiyólla, hé no dóile tuáñra zibá kodom boráiyo, híba Rohingya mozlum cótkara 90 zonottú zodi gom lager hén hoódde óile, ziín decót no zoiya, ziíne baár decór mazé gulam boniyaré tákoiya, héndilla maincór fuain ain táit fare, lekin manúic iínottú tuáñrar kodom híba fosón no lage. Híanolla ítara RSO loi miliyaré lamba thaim aijja 6-7 bosór foijjonto plan gorí ki gorá foribó de, yíanoré plan goríyaré eddúror mazé foóñiccé diya. Eddúrot foóñsiyaré ehón refugee mazé ki gorédde? Refugee mazé añáráre support goró. Añáráre support goró, noóile tuáñráre hálot endilla óibo. Tuáñra ARSA hoóde híbare support goijjó né? Goijjó de hoódde óile sabut faile tuáñráre koros faiyar diyum. Hone dibo de? Rohingyar nam diya ziín zalem asé, ítara koros faiyar dibo hon hoódde. Am pablikor héçe zaiyaré ki gorér? Tuáñra ARSA hoóde hín, honikka ARSAr nam dóijje de héndilla manúic dekór hén hoódde óile, añáráre manúic iínoré dahái diya foribó, noóile tottú añárar fúañra ham gorá foribó, noóile manúic iínoré ham no goródde óile dahái diya foribó, híyan hamire dawot dedde. Toi hotá hoitó saidde añárar maa boináin ziín Bangladecór zobinor mazé asó, Thuitta boiyar eriya, Thuitta boiyar híbaye ziyánttu natikká gul goríyaré tuliyaré loizai fare, híyan loizaibó de baikká, híyattú ar bec honó gorí no fare. Zendilla hítara Bangladecór zobinot, Bangladec yíanor mazé tuáñráre mozlum maa boináin iínoré sára diyé de Bangladecór zobine, lekin híinoré, onoráre fura duniyair nozor asé. Fura duniyair nozor asé. Zulum no, hosúri ondilla no, zar hókkan te talac gorér, híballa duniyaiye honó kanunor mazé híbare hosúr boni thikai no fare. Tuáñra zodi ziyánot asó híyanor mazé hosúri no goró hén hoódde óile, tuáñrare honikka híyanor mazé zulum gorí no faribó. Ehón zulum gorédde ibá tuáñr fuaye, Rohingyar fua, Rohingya maar fua loi, Rohingya báiye báiye, ítara ibá plan goríyaré, tuáñra zibá kodom boráiyo Arkanor zobinor mazé, híballa ítarattú bidecór mazé yó zulum ói giyé goi, Arkanor zobinor mazé ítara zibá plan gorí Mog Borma loiyaré, plan goríyaré zibá solto, plan híba báñgi giyé goi. Hálla buli, tuáñralla buli, híyanolla sobse boro ducmon óiye de ARSO. Tuáñra ziíne kodom boráiyo 2016, awaz tuilló, tuáñra óiye de ítarar ducmon. Toi niya, yíanolla ehón bordac gorá foribó. Soforor fol miça, hén hoiyé. Allaye soforor fol miça hén hoiyé, sofor goré de híbar sáñte Allah asé hén hoiyé. Tuáñrare ehón zin zaiyaré góror mazé zulum ottasar gorér, maiddór gorér, dóñk der, añáráre support gorá foribó. Toi ARSOr zin supporter baár decór mazé asó, tuáñrare hoiddé, ítarattú to akol, ítarar akol de híyan fúrai giyé goi. Kiyólla, hítara muúmikká háiballa honó ekkán rasta zetór mazé no dekér, hítarattú híyanor mazé maa boináindóre mari dóri akéri hítara añdá ói giyé goi. Tuáñra zin support gorór, supporter goródde baár decór mazé ítarare hoiddé, endilla honó support gorái fare né, tuáñrattú añáráre support gorá foribó buli noóile mariyó. Hén hoiyóre dóñk diyaré honó supporter banai fare né, faijjé né? Faijjé né endilla honó duniyair mazé honó decót, honó decót mazé endilla ekkán añáttu kómota faiyí, kómota híyan loiyaré aññí maincóre ekkuare dabaiyaré rakíyum, héndilla ekkán kaháni fúinna no honódin, mui de héndilla no fúno. Bútore bútore óto ói hén hoódde óileyo, bútore bútore dil fúrai giyé goi. Mouka faiyé faida tulibó. Kiyá? ARSO gorédde híin ódde Rohingyar fuain, ARSA gorédde híin ódde Rohingyar fuain, Islami Mahaz gorér hoódde híin bekkún Rohingyar fuain. Mouka tulér hén hoódde óile maiye faida tulibó. Tuáñra zeto ma tarár fuaindóre yá zulum ottasar gorór, hítarar gór duar báñgi felór, sóngor dawati báñgi felór, gór haçi felór, mouka Bangladecór hestaniya manúic óno, Bangladecór sorkaror manúic óno, kissú din óile estemal gorér, estemal ódde. Lekin estemal zodi goijjá ói giyé goi hén hoódde óile, ehón hoótto, ehón Bangladecór hóboror mazé hoódde, ARSA hoóde híba loi, ARSO hoóde híba loi aré maramari diyaré zero pointor mazé gór duar furai diyé de hén hoór. Mane taráre ziín loi giyó tuáñra, hítara ehón basi zar giyó duniyar muúntu. Toi tuáñrar uggwá thaim aibó, thaim íba hone faida hone tulibó, hé tuáñra bodola hone loibó, maa boinain de loibó. Kiyólla ítarattú bodola lode salahiyot yián foida óiye, bodola lode himmot yián, gairot yián ítarattú foida óiye. Ekkán hotá, zin maa boinaindóre ekkán hotá hoitó saidde, itarar duiyán foin asé to. 94 mazé itara horé gil de, itara uggwá lamba, bicí bodda emon háiye baár decóttun. Híbar ísab di no faredde híyanolla koume no zane fán goríyaré, itara uggwá Bormár mazé kessú fuain dhali dibolla foóñsai dil. Foóñsai dil de hére, acanok amma foóñsai diye de hére, bicí zagat mazé manúic iínoré Arusun namor ziín asé, katel ókkol, híinoré dóra diye de asé. Fáçar fai mari mari félaiye de asé. Héndilla uggwá hásti, Moloi Siddik hoódde híbaye sém mari aró moijjé hoiyé de, híyan no dekí fúinni Mogor farar maincóttun. Molana Siddik saáb zibá asé, híbaye sém mari aró cóhid óiye en hoiyé de. Baikka uún kiyór mara moijjé de? Tuáñra hoi faro. Hér bútore dui uggwá gom manúic ódde, gom moksód loi ar giyé de fuain táibo. Toi yíanor bodola itara lamba thaim baade yíanor bodola Ruáinggaye sáat no de. Hákikot Ruáinggaye sáat no de, hítarare kiyólla hítara sáat de de héndilla laikká no. Hítara óiye de nizor biznes olla moidanor mazé laimmé de hén goródde. Itara zetodin goijjé hétodin biznes goijjé de bos banar Ruáinggare loiyaré. Acanok amma zaiyaré fura Ruáingga bekkúnore ze toziyat mazé félaiye, Ruáingga, uggwá aám manúic Bangladecór mazé dabai goittó aiccé, híba dó Arusun namor mazé, gañtor mazé garaiyaré, fáça loiyaré, fai ham goré, ham goré, aró holla loi giyé goi de, héndilla asé, halla buli, itaralla buli. Héndilla manúic góror mazé gúm zai no fare, halla buli, zalem iínolla buli aré. Itara lamba thaim loi to Ruáingga ducmon. Itarare zeto mazé tuáñra sáat no do, híyanor bodola aijja etodin baade aiyaré, itara Bangladecóttu kessú manúic átot loiyaré, itara mouka yián bodola lodde. Kiyá hére zodi tuáñra dui ek bosór añára Arusu así, Arusu así, así en hoiyaré luwai táikkila, ar zonor kulor mazé, gañtor bútore, unduror gañtot. Hére zodi tuáñra Arusu horó en hoiyaré itarare tuaiyaré dóitta, itara to muntí no aiyé, 2012 mazé muntí no aiyé, 2017 to muntí no aiyé, itarare zodi tuáñra tuaiyaré dóitta, mumkin, híyanor mazé itarar hálot hondilla óito no zani, ziyán 94 bodola híyan mumkin no loito falla. Ehón tuáñra zetó mazé itarare sáat no do 94 mazé itara goliyaré fura Ruáinggare taba gorí félaiye, Arkanor hálotoré bigara félaiye, híyanolla tuáñra itarare sáat no do. Itara híyanor bodola tuáñrattú yá loddiya. Ne? To Arusur zin sapotar kutta ókkol asó, tuáñrare hoitó saidde, 94 mazé sáat kiyólla no de de hó faro né, zalem de híyan añárar Arkanor zobinor mazé bicí buzurg ókkol asé. Arkanor zobinor mazé hár zaga zaga bicí bála manúic ókkol asé. Arkanor zobinor maa boinaindor solafira héndilla honó duniyair mazé nái, zendilla musolman dec ókkol nái, fordar bútore endilla fobittor gorí solto diya. Arkanor zobinor manúic ziín asé híinor héloti e foijjonto adob akhlak talac gorór en hoddé óile bicí behétor. Toi mozlum ó, hítarar uore Allar rahámot asé de hotálla, hítara zalem sini fare de hotálla, tuáñra sáat no fo de hé ottót mazé. Híyaye sáat no fo, ehóno sáat no fo, muúntu aibó de thaim híbar mazé sáat no faiba. Zibá tuáñra bola zuri dhañti gorí aró sáat loibálla sór, namumkin, héndilla honódin ói no fare. Tuáñra zalem de híyan Allaye forisoi diye hítarare 94 mazé. Hotálla tuáñra koumolla laimmó de no de híyan, ítarare Allaye icára diye, híyanolla buli aré tuáñra uggwá maincóre sáat no de. Há, kessú gañkkáti sáat faiyó, thiañ di diyaré, Ruáingga thiañ buna buna diyaré, Bangla thiañ 2 lak, 3 lak héndilla di, gañçottú farai faijjó de, gañkká gine sáat diye tuáñrare. Kiyólla? Thiañlla. Híya baade tuáñrare honikka sáat no de, kiyólla hoóra zalem de híyan Allaye icára diye tuáñrare. Tuáñra zalem de híyan Allaye icára diye Ruáingga mozlum koumore. Tuáñrar duara koumolla honódin faida no óibo de híyan Allaye icára diye, hítarar demakor mazé híyan Allaye golai diye de hotálla, dilor mazé híyan golai diye de hotálla tuáñrare sáat no de de. Baikka aiyér de, zibá ARSA furaibálla buli hoó mehénnot gorór. ARSA híba tuáñrar umore cúñço, híba uiththé de, tuáñrar fuaindór boiccá héndilla fuain uiththé de. Ar uggwá tuáñra hoódde Ataulla, Faisanottú aiccé de. Tuáñra ze ze farar hé farat óiyaré, tuáñra góli baiccót mazé ze elakat hé elakat mazé góliyaré, tuáñrare sáat no de, Ataulla Pakistanottú góliyaré, itará maa boinainde sáat diye en hoódde óile, híyano Allaró icára. Híyano Allaró icára. Napak to tuáñra, katel, zalem, ar ekzonor hók háiyaré zindigi goijjó. Hotolla tuáñráre Allaye demak ziyán asé, akele solim ziyán asé, yían Allaye tuáñrattú tuliyaré loi giyé goi. Ehón zibá halot gorór, zibá halot gorór, mari dóriyaré sáfot fani kibá gairotor fuain, éilla honódin fúinna né? No fúno. Muiyó no fúnom, tuáñra no fúno. Lekin tuáñra gorór kiyá, manúic uggúa hoóde mora sañran mare hoóddiya, moribár agottú uggúa mora sañran mare hén hoóde, tuáñra mora sañran maror, tuáñrattún akol andá ói giyé goi, kessú buzí no faror, tuáñrattú ARSA fúrar namor mazé tuáñrar biznes kayem gorá forer, tuáñra zibá maincóttu loibolla uggúa, dec bidecór mazé tuáñrar murobbi kuwala de bor kutta ókkol asé de hítara, zibá uggúa plan goijjé, plan híba thaim zargói, thaim zargói tuáñra hoódde ar ki goijjúm? Maa boinain furi zailé zogói, zoli zailé zogói, añára Bangladecór hábai, Bangladecór fulic fiyadaré hábai, añára hamibá do, hítararé zodi 10 miliyon tiya hábar hoódde óile, tuáñra 10 biliyon untí loibolla kontrak goijjó de, híyanolla tuáñrattún húñc fara giyé goi. Húñc fara giyé goi, híyanolla tuáñra goijjó de. Lekin Rohingya support tuáñra age no fo. Iín baáre ziín tuáñrattú Rohingya nam loiyaré bidecóttu tuillé, hér zedún tuáñra supporter, añára zani, aññí zani. Híine borak loiyé de, no lode híte 500, 1000 óile loiyé de, ze ziyót asé. Híinor borak hola asé de tuáñrattú supporter nái. Ziín ham gorér buli hoiyaré Rohingya thiañ loiyaré fuzzí MBR, commander óggoi, supporter óggoi. Híin asé de, lekin Rohingya supporter tuáñrattú ageyó no accíl, ehóno nái. Muúntu aibó de zindigir mazé no faibá. Kiyólla híyan Allaye óite no dibó. Lekin no faibá de obostár mazé tuáñra ze halottún goríyaré supporter loito sór. Bangladece tuáñrare hókumotor hamor mazé rakíbo hén tarár no honó. Bangladece zetór mazé baáttun hítara arekzonor sára loiyaré sole de. Arekzonor sára loiyaré sole de manúic. Hítara baáttu saf forer, tuáñra zibá Ruáingaré zulum gorór, Ruáingaré zetór mazé 57 decór nozor asé asé, fura duniyair nozor asé. Tuáñra Ruáingaré zulum goródde híbar mazé, ehón Bangladecóttu sissi foijjé, ikká de ikká tutturar, ehón tuáñrare bazai di félaiye alok goríyaré, zetór mazé arekbar saf foribó. Bangladece tuáñrare bari tuáñrattú aibó, hé tunor mazé ki goríba diya? Hé tunor mazé ze maa boinaindóre mariyaré, song hoddá, mong hoddá bañdí diyaré, gór duar haçi félaiyaré, support magor, hé tor mazé goríba de ki? Kessú rasta asé né? Nái. Ruáingar maa, yad gorá foredde honnán nái hoódde óile, 70 bosór baade Ruáingar maa ókkole kodom baráiye de. Tuáñra no. Tuáñra dáiyo de begairotor fuain ziín baáre support hoiyaré guzoror, tuáñra dáiyo de, tuáñrar moksód óiye de arekzonor decór mazé yá citizen luwa, yá arekzonor decór mazé passport tasport nal goríyaré táka, tuáñrar moksód híyan accíl de. Zettór mazé maa boinainde awaz tuillé, tuáñrar moksódor mazé holol foida óiye. Dec bidece tuáñra de Ruáinga buli hoó, tuáñrar dec uzu ói zaiboi, uzu gorí diyaré añára tuáñrare hér foóñsai diyum. Tó uzu no óibolla torika ki hén hoódde óile, maa boinaindór awaz bon gorá forer, zetará maa boinaindór fuainde ham gorér, hítarare duniyaittú fura féla forer. Yián óilde tuáñrar moksód. Lekin kamiyab no óiba tuáñra. Tuáñra kamiyab no óiba, kiyólla hén hoódde óile, zibá Bangladecóttu kessú manúic hátot loiyaré plan goijjó, bicí din tiki no faribá. Hagos no, bicí lamba fanittú soli no fare, tola bízi zaile mottor hút bohút dhubi zaibói goi. Ótoba ene zibá baár decóttu ehón sibi dóribo, hé tunor mazé tuáñrare yá alok gorí diyé, yá mujrim ói zaibói goi tuáñra. Mujrim ói zaile Ruáingar kulot aá foribó. Kulot aibá de no, théngor tola aibá de, incállah, biiznir Rahman, théngor tola aibá de Ruáingar. Yad rakíba yián itihas. Zodi Ruáingaye tuáñrar fuzzíyan dóitte óile tuáñra bidecór mazé tái zor goi hén hoódde óile mosla alok. Lekin Arkanor zobinolla zodi tuáñra báfa sinta, tuáñra baade tuáñrar fuzzíyan de gorér hén hoódde óile híyanottú bodola loibó Ruáingaye. Híyan yad rakíba tuáñra. Acá gorí de kessú buzíbolla kucíc gorór buliyaré. Ehón Bangladece bazai dedde ARSU, ARSU íba Bangladecór hás hén hoiyaré duniyaiye hoótto. Tó hás hén hoór hén hoódde óile itaráttu hás ótte alok gorá foribó tuáñrare. Baade buzí faribá bosór hoóde. Hás gorí añárar maa boinaindóre hoóidde, onorá ze kodom boráiyo, 2016, 17, 2012 zaigói baade, Zunisa thái baade, kodom ibá 70 bosóror Ruáingar fuaindóttu háram hín no accíl. Ziín baade cómot kuttar dóil guzorór háram yían no accíl. Zettór mazé tuáñra kodom boráiyo, itarar ekkán lamba moksód accíl, moksód yíanottún itará kamiyab no óibo de yían buzí faijjé, itará tuáñrar ducmon ói giyé de. Acá gorí buzí faijjó buliyaré mehénnot goró, incállah, Allaye onoráre sáat dibo. Kiyá onorár moksód mozbut. Hotálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.